Tamni rwnai chwng bono Roman script? Roman script i rajyoni borok. Nini o jaga no Roman script bai swijak tong sir. Roman script ya, ibo English script. Roman script ya, ibo English script. Hingke English script. Foreign country ni basa. Ei Poto Bosong, nwng SP utukri aji baje kok sadi. Nini bedin tongna beng sio. Dara Moto nwng bahai busi de. Ei Bikas babu nwng busi de. Norok ta thwngjak de, norok cheng ta tongbai ta tong de. Wngko somani photo soma kha sampo, raisi bwthang lamti borok no, agi CPM bumung bwthang se diba? 5 bosor borok borok bwthang thangna tongo. Obo kha hasa hamko. Thwi kle kha kuno wngya. Ang ba Podolochon ni chehara no sukuni ai si nukle bini chehara. Thuruksa buya, Tiprasa buya, Nuatia buya. Ano police sao, police, police, aro duty khai phainai rok. Bo logi twijak hinwi sao kha. Bagi SPO, CSPO. Ta bo Roman script ni bwrwi wng tongo. Direct funding riya wng tongo, BJP bai riya, hinwi media rok hinwi ang nugo ta bono. Ononto phun bini bumung Ononto. Bono posu hinkhe phano tobo hamo posu ni se bo teibo niskriyotomo bekti. Je borok nijini bwrwi tongtwtwi buini bwrwino se nakha. Buini bwrwino namani bade bini a bwrwini bwsajwkno bo nakha, buma bo no bo nakha, bwsajwkno bo nakha. Obo hai borok ugroponthi wngwi onek borokno butharjak. Ugroponthi o himdi hinwi tlangwi nai. Onek borok bini bagwi thwi rwjak, onek jibon rwjak, onek borok jail khatijak, onek borok dukhu kosto bo rwjak. Bo si ha sakani raja wngnai pho raja. Bo ha sakani raja wngnai phun. Bo bisi kwchalo tongya, ang jeo tongo Agartala ani gandaro no tongo. Phai phutino bono malaio. Daily no o mui bukur, mui songmani mui bukur no balti mui khip khip paio bo. Bwrwi mangni maktham tongwi si bo, bini bwsani soman, busukni soman no bo, bo nawi si. Obo hai borok rok si tabuk kok kotor, kotor kotor sao dophani bagwi, hani bagwi, jatini bagwi kok kotor kotor sao tabuk. Belai khe lachio. Abo hai borokni kokno ba tani khna. Je borok, borok wngwi borokno kogwi butharnai. Abo hai borokni giyan kunu dino kaham wngwi maya, bini uansukma kunu dino kaham wngwi maya. Hingke omo hai bumano nanai, buini bwrwino segwi nanai, bwsajwkno nanai, bo si raja wngnai phun, o bwsa bai kaijak kha hingke, onek somoi nukha na bwle bini photo viral wngmani. Onek somoi photo viral wngmani nukha bwle chwng, video rok viral wngmani nukha bwle bini jaga thangwi nai. Hingke abo hai borok rok i ha saka tongmani se tongya tongphano sao. Abo hai niskriyotomo bekti ni kok i haste ni joto borok ta khna tun, ang lukurokno kaisa sana nangnai, sana naio. Bo ani bumung khurui ni personal babe je attack khaikha, aboni bagwi tini ang bini bumung bo nanani baddo wngkha. Abo hai bekti ni choritro, abo hai bekti ni theke joto borokno biroto tongnani bagwi ang social media ni madhyome ang koyo hasteni joto Tiprasa wansa joto lukurokno. Bo emon bini uansukma, bini uansukmano twi jodi Tipra rajyoni borok jodi bini kok thaisabo jodi khwnai nai jodi, kebo kok khwnaui nai samung tangkha hwnkhe, hamya no wngnai, abo 100% guarantee. Aboni bagwi kuno dino abo hai kobor babor kok samani, dirgo din bo bini kuno quality kwrwi borok, kaisa nungrami borok, kaisa tamhin ugroponthe borok, baksa ugroponthe khlaio, kahamni bagwi khlaio, jatini bagwi khlaijak, dophani bagwi khlaijak. Bo sartoni bagwi se bo ugrobadi khlaio. Baksa khlaio, kahamni bagwi sanjak thangjak tongo, tabuk kubuni lama bo joto phirok phaibaijak. Abo hai borok kaham bo tongo masa musu. Hwnkhe omo hai Ononto tononto hinwi le tupi thupjaknai rok le belai no selengo, omo hai borok tupi thupjak o bokhorok budai khi tong bini. Sengari bo kwrwi borok kotorma bura wngwi thangkha. Bini sengari bo kwrwi matari bo kwrwi hintwi khwnai kolokma hwnkhe bono baksa bwrwi hinwi bangla lama rogo malaikha hwnkhe baksa bono propose phan khlai rwnai. Abo hai borok rok, tamhin, bekti hamya bekti ha saka tongmani se thwi thangmani dakti thwi thangkle no, chale chao, chao.